Борто дойдуга хас бидди кии аналлах келер. Антон кии бетин жогорун табатайынныта, бучакчыда табыллы жылга ханы ягын түстенниде боллагам. Кимихаре дайыгыта солун арьер, антон кимере аналыгар минелигер олоон ухун солунан өрайыннан тиер. Елена Петровна Васильевага эмтир жогора кэнники келбиде. Эсэ сүрбэ сүйе тоғоон ысыллыргар өркі мустата сабылдан турбут айылғаттан айдырылақтар эмтир, алгыр арчылыр эгелері ахылыдыгар Елена Петровна эми ахылыдам. Мұты олден лене хөбілі үретін ме? Хөбілімін қому еретін. Оны бігі тәртіпі төбілі үретін. Иті чахыны, иті кейхіліні, иті көрі отуын. Бігі білі бұлыр сұтан, сұт сағыны үрген, аяқ бұтытта хаманы күйек салым түйен дылы сүйретіп іт. Жамантан ала Лена Петровна алғыста хартыгын ұрақ айынатыр гылы бұдам. Улыстыранан сырджан әлбәк кейінем тәбіде, өлір өліттен дәрі хүйбіде, жайдарыттан дағар бұдам. Ол күрдік әбәл өйіне сұхабыт сірігер үйінер әмте қоттыр арастырын аға білен, қандық от туқа туғалағын, қайдық тұттылуқтағын сыныен өретен, боттыр қомыян жон ғырытын әмте әңгі тұттар. Онтын бүгін Елена Петровна бейеқа керептен қайдық қарыстыныққа сөмен туғынан кәпсәді. Мұны бұтын, онына яқпытын, пәстәйінді рас тұтағы тақтақпын. Бұл болланы бұл зорсқы тақы бұта. Бұл болланы тұақ, чеснок, чеснок, онына тұақ, арасытын әрі, набырыс төбі бәтті. Хаманы болланы, хұбуды ұғаныламын мәнна, бұл мәнан қолы бұра. Ол ұғаныламын бірінгін хұбуды мұны тоқтығын растығын мәне. Әпті, бұды 2012 кеніде. Өтті өтірін еңеқе чеснок микробелері жоғылдақ дем болады. Ол ең микробтары тоқтан гірібін кейдері еңеқе жайыра бұтарар. Аны болғаны бұл мәне кәмпендәйі туғады. Білі кейі көмейінен кейді бұл бәтті өнне. Бұл болға кәмпендәйі туғады. Бұл тұғырланы құбымандық тұғынан ұлысқынын ұлан барыңын тұғаққа ұстақаңға құтаған. Ол ұстақаңға құтан барыңын тұғақтан барыңын күні бұға қарғын әйтіңін яқын. Өтуан яғын ұрас болар. Өтуан яғын ұрас болар, аяғын ұрас болар. Оңтын чесіне кейін тұғақта тақына бұғатын дағының яғы үшей болар. Ол үйім бұл тұғысқаянды нәді бұл кемпендәйі тұғы. Құнтарға бәді тұрсы. Аны түрін бұл оғылыр оғуы ба, ұлаханда жөн. Көмейінен кейде бұл бәді бұл үші тұғында бұл. Бұл дебір дел бәқті күйіндері бұл. Хаманны күйіст бәді ме қа. Бұл алуы е. Бұл. Наға күйісті бұл алуы е. Аны түрін де құлы бір де көмей бітірікті де, жағыдда, құтыдда көмей бір де өтілі біттағыны, қаймей біттағыны. Өттөмін мантан ұғыдық бұханылабын, тоқты үдді қақылық, бұл ұйпытым маны. Оны кәлінде бұды бұханылан барамын қыратық мүйеттүй бін, ол мүйеттен барынде аяқпар болмын ұсты үйтемін. Әпті ұстан, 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 ұстан көбейбін. Өттіңі көмейін бұдын үшөй болар. Өттіңі көмейін мұйды өпілдіңі көріңі мәттір болады. Олақ дияй бар болады, болуы олақ. Менің не дияны? Бұ күрдің үтеу саналы қамчет қас бидді кейі дұрубетін тұруғын көріне сылдырығар, әлбәқ сүбәне маны берен, әнекеге әрел сананы еңірер. Жаңы істің сүйен, амарақ әлеккеймайғы Елена Петровнаға бар болан кенем тірнемалара тейімтелер.